Hello, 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 hello. Wala dati iti manen nga gramid iti. Actually katan nga reaksyon na ito. I-recall panang i-recall lang iti pasamak iti naglabas nga kunada. Kat niya dak diti unog tilugan. May dititap na kung ti storbo. Okay, tungtungan tayo man tatakot sakbay na amin ke kaplawak dagiti kakabsat nga dita Pilipinas karo dagita data Bagyo kala Trinidad muk nga gravity traffic ket inyay nga road ay anusan nyo tawan matlukan nyo yung sabagay uran na dalukan nyo useless mo't lang ta traffic ikas tayo magmagna kayo na lang iti the best na solution tapno ako nga ma-traffic magmagna nya paisujen bagak magmagna tapno hang kayo nga ma-traffic. Okay, kumusta kayo amin nida ket sapay kumata may lawan nyo nga buyaon daytoy vlog ko nga daytoy may lawan nyo ayos unuhaan pangasiyo tabiro ko niyo ito'y vlog ni Kapitan Ingo. So ti pagtungtungan tayo man ket may papan iti EDSA revolution. Tala ta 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 ta. Okay, api nga tinaytulak nga EDSA is not worth fighting for. Unuhan nga kasla nga haan nga api nga tilukan ti worth not worth fighting for. Awan ti sirsirbina kunaklanan. Awan sirsirbina nga pinaglaban uno niya ti nagrigat mo kami na etag kuaya ti yung kami yung puro ng Ilocano awan ti surbi na nga pinaglaban iti Pilipino iti 1980-60 EDSA o kasilanan niya awan surbi na no idi siguro mabalin siguro nga EDSA is worth fighting for. Tayo siyempre ang tiyong gamo ti mangyari ti masakbayan kat kasi ti nangyari itata kat panpanunutek kung panpanunutek tayo nga nalay niya kada tayo amin inya ka man pro BBM ka pro Marcos ka wano dilawan ka wano ka camping wano ka brown ka wano inya ka nga kulay kat itatay kat mayat ngayon matlang no ito gawan tayo kat lagi pun tayo iti pasamak iti EDSA anya kalakadog iti estudyante nga ngak-ngak dangangak-ngak kat actually dito kat related mo lang konektado na iti vlog ko iti naglabas kat konti man tapi konti man ti EDSA no nya ba iti dapat ti kaslangan na baliwan kalpasan na iti EDSA revolution ita diba napanpanutan tayo kat kada
iti nagtugaw ni Cory, nagtugaw ni Fidel, nagtugaw ni Noynoy. Amin mo't kidya every year kat ma-celebrate itsa papaparihas iti parparwarda dagiti martial law iti panakatay ni Ninoy, di ba? Kasi iti mabuyat iti itsa no. Iti time ni Cory na dapat lang iti Cory kat every time o Noynoy kat every year isuti kanayon nga sangka ibagada iti inangyari iti martial law ti panakatay ni Tatangda ngam ti question ada ba nga talaga iti nangyari, ada ba nga talaga iti nabaliwan kalpasan ijay sa revolution nya ti panangkunayo, ada ba nangyari? Agpaiso nga napatalsik ni Marcos. Diyan siguro ti may isa nga may isa nga purpose na ti isa napatalsik, nagtugaw ni Cory, o napatalsik ni Makoy, nagtugaw ni Cory Kong. Kasi siguro, diyan lang siguro iti talagang nakuha na din, na-accomplish na. Yung daging ita na duma. Kat tapno makita to yung nalaing agsubli to yung man iti makuna nga lagip iti napalabas malpas dagitoy da at syempre mapantayo iti panawon nga nagrugyan before nagrugi iti itsa revolution. May sangal daw kakabsat. Iti chimpon ni Kulapo. Kadi nakamailing gag drama so nga pasisya kayo lagip iti napalabas uno niya ti niya nga drama diyan lagip iti napalabas DCWX nagadupa lang tagdengdengeg siguro ang ganatata nagyawan ni TTV na kung nagitiag taltalon siguro nga dahi barbaryo iban mantay so tidengdeng ganda lagip iti napalabas uno niya dita ngam pero ang angaw kat malagip po idi gayam malagip po idi titimsong ni idi basta no ikwara jay idsa kat ni tikananda ngay pakpakita kat ni Ninoy Aquino kat malagip po jay ijay timsong da daya timsong da kanta ni Frank Sinatra to dream the impossible dream wala kasi iti ko na to dream the impossible dream to fight the unbeatable foe to bear the unbearable sorrow. Diyan niya kanan nga diti pakpakanta da to dream the impossible dream itatan nga panawon tasan nga panawon nga iya tutan 2022 kita kat ako matikas lang ako kas 20 ko na timsong na diyan ako ang kawawang cowboy ang bubblegum ko'y champoy ang panangalian ko ay laging kamuting ka hoy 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 malamot lang ayos mo lang dia may tumuno ba nga talaga dia di bale basta okay agrugi tayo idi chimpon iti 1970s so 70s onwards okay kaya so iti nagrugyan na iti I mean actually kat iti ampay nga nagrugi iti idsangam iti talaga nga poon iti poon kan gapuna iti idsa kat nagrugikin ni Ninoy. Di ba malagip yun ni Ninoy
nga kinontra na iti administration ni Marcos gapo iti martial law nga iso ti kukwanaken ilablaban na iti demokrasi iti Pilipinas. So kaya ti kukwan ni Ninoy iso iti ilablaban na ingga na idi kinunbiktar da tiniluda iso na inakyusan da na convict nga may sangat traidor gapota may sa iso na nga mang punpundo iti CPP NPA ken mang support mutla nga at the same time iti NPA so nga tiniliw da inbalod da ket pinatawan da iti firing squad. So mo firing squad iso na iso nga nataningan ng firing makwa iso ng firing squad. So kasi iti nangyari kini Ninoy niya in short kasi iti nangyari kat ayan nasakit dito imak kasi gawin kat telepono mo to usarak mait mo ti telepono kaysa kamera kat kasjay ti nangyari ngam oray di aday sunay yung pagbaludan kasjay lata iti ilablaban na ilablaban na lata iti demokrasi nga kunana. So kat syempre mahit iti hamot anto yung nakulan nga tabod nalaing mot ni Ninoy nalaing ni Ninoy nalaing isong buyaan nyo dagiti speech na dagiti pas nga speech na no buyaan nyo dagiti nag-old nga speech na talaga nga nalaing mot ni Ninoy nga fluent mo ti kasta na agi speech iso nga nagadu iti nakon Vince na. Siyempre piman bagbaga na iti demokrasi santo dagiti tattao idi ket nagado nga talaga iti kakaasi during iti martial law iso nga nagado iti naakay na nga mang support kanya na ingga na idi worst idi 1983 ta paglapag na ijamiya ijay nga pinalsiitan da pinalsiitan da ijay nga inasasinid da pinaltugan da well under kunada under mastermind kano ni Marcos so ijay nga time nga talaga kat nagkagulo nga talaga talaga nga amin siguro nga talaga kat itududan ni Makoy unusan kat ti President Marcos ijay time nga day so nagkagulo iti Pilipinas at that time iso nga karkaro nga talaga nga nakuha iti tatawan mapuy nga talaga ti unget da kini Marcos niya kasi mo nga talaga ti politics kas lang no kwakot kasi nga talaga ante normal mo nga talaga kat kasi ngot iti nangyari talaga nga nakuha iti tattao nga sinuportaran da ni Ninoy inakyusan da ni Marcos nga isu iti mastermind iti panaka palsiit na wano panaka paltog na nya panaka okay kuti-kuti dito kamera ka dito da kami dito unag tilugan kati anak ko ada likod my beautiful and pretty daughter. Alright, so kasjay okay, so nagado nga talaga isong nagkagulo at that time iti 1986 at that is na election nga nangyari kat kinagtaray nga presidente kana nagtaray nga presidente kat Marcos versus Cory kat syempre tinangabak ni Rocky Balboa ni Rocky Balboa ti nangabak ni Rocky 4 Rocky 3 pwede niya kade so ni Marcos ti nangabak di snap election ngem dagiti tattao handa nga kayat handa nga suportado handa nga suportaran de ti kuna daket ada ti saor nga nangyari ijay election nga diyay ket inakyusan da ni
Marcos nga sinaor na iti ti eleksyon nga diay. Tatay diyan tinagrugyanan. Diyan tinagrugyanan iti EDSA revolution o amin ang pemot kidyang ijayin nga grugrugian nga talaga ay ket siyempre dagitimot tunan politics jay sinakayandan so timang mangyari oremot ni kurian ijay nga nagkuan o siyempre agpanunot na yun najayan oremot dagiti daduma siguro nga mang support kini Marcos agkwada mo tunod na siyempre in every organization adda nga da iti kunada nga hudas, right? Adda nga dati kunada nga balimbing, yay iti kunada adda nga da no once nga makita da nga iti leader da ket alanganin diaya nawanan kan kundan agbalimbing dan. Ya, kasta ti organization, kasta ti politics, agbalimbing dan. Okay, basta kasi niya, no, every organization ada nga da kunak tatay, every organization ada nga da ti hudas. Ya, ada nga da ti hudas. Ang mapukaw na ita, balimbing, kasya. Kat kasi nga nangyari kat talaga nga agkuhan kat siyempre karkar nga pinaapoy ni Cory at siyempre that time nga di ay kat talaga nga nag-speech isuna nag-speech isuna kat kastimot atin baganan nga kwa Ilocanok lang nun pangasyo ti Ilocanok ta medyo narigat ti Tagalog. Mga kababayan ko mga kababayan kong Pilipino, nandito po ako ngayon para iparating sa inyo ang aking suporta. Jay, kalakas yun niya. Namatay ang asawa ko dahil pinaglalaban niya ang demokrasya. Lagi mo tatawag ko. Yay! Yay! Patalsikin si Marcos. Pigilan ang rehimeng Marcos kasi ko. So, tuloy kong Milocanok tatan. Narigat Tagalog. So, adak ditoy nga mang ituloy iti rinugyan ni lakay ko nga Ninoy. Kada kayumet nga biktiman iti martial law namnamaan nyo nga daytoy nga kanito maikan kayo iti hustisya para kada kayo nga biktima iti martial law. Hustisya para kini Ninoy nga lakay ko. Hanyo mo lang mo nga manipo din ninatay ni Ninoy di 1983 ka talaga nga nasakit iti puso. Hanak ka makaturog iti rabi mang panpanunot kanyana. Uray no dubliyak iti ulas ko isulat ta nakalamlamin. Katata. Kasi siguro nga. Tuloy ko iti rinugyan ni lakay ko. Amuyo mo siguro kada kayo nga nang dengeg nga nang suporta kinilakay ko ilablaban na iti demokrasya. Tatangarod gibusan tayo iti
administrasyon nga napunpunuan iti kinadakes na siguro mo. So kasjay ang kung mo no ang kasjay ngam usually iti talaga nga kuan nga talaga it's a revolution. It's all about freedom. It's all about democracy. So kasjay iti talaga nga isimbol na iti it's a revolution. It's all about justice para kadag iti biktiman iti martial law kano para iti justice para kadag iti kinininoy nalakay ni Cory kasjay kat napanpanunuton tayo ada ba nga talaga iti nangyari. So nakita tayo na from Ninoy Aquino to 1986 nun niya tinagkuan na nga talagan iti idsa kat kitam tayo mo't iti administration ni Cory. Iti administration ni Cory adda ba iti nabaliwan? Well, except ay di napatalsik ni Marcos kat nag-exile pinaapanday jay Hawaii. So kasjay sa baling ako din niya. Iti time ni Cory adda pa tinangyari, adda pa tinabaliwan nga makuna. Da kayo man timang panunot. Ya, ada ba? Ada awan. Naman ito sa rumin dito mo smartphone gamit dito mo gamit telepon kasang-sang kay. Ada ba tinabaliwan? Diyan ako di dyan likod nga pakpakitang inang ipon na. Actually no kanyak lang akat kasla nga awan. Kanyak lang opinion ko lang. Ang mo kanyayo kada kayo nga estudyante nga ngak nga reklamo kitan tayo iti pass iti administration ni Cory. Dapat tinangyari nga talaga. Iti maysa democracy. Okay, democracy yung true freedom ako nada. Dapat ti talaga nga true freedom during iti administration ni Cory. Nulagi po niya tinangyari jay Mindiola jay nagmarcha dagiti farmers jay Manila ket nagado iti pinaltugan dagiti security officers iti Malacañang under Cory. Nung malagip jay Mindiola kulada nga napandalang nagmarcha ket nagprotesta anda pa kiti nga protesta nagtalaga nga napanda nagrally nga ikwadamot ay rights da tatta binanatan dagiti security forces iti Malacañang. So nya diay freedom ba diay, demokrasy ba diay? Maysa nantuti maysa nagbubuya kayo iti dagiti dadumang research iso nga dati ti pagmayatan na no adati computer niya no dati internet adati computer mabalinti nga ag-research iso nga ada iti dagiti computer wano dagiti technology nga usarati nga ag-research before nga agngak-ngak tayo. So kitan tayo nya mabalinti mo nga i-research time ti administration ni Cory niya tinangyari. So Mindiola lang adi makita tayo jay internet santo ti maysa jay panang ipabalod ni Cory kadagiti kada Louis Beltran kan ni Jamaysa kadua na basta ni Louis Beltran kat inpabalod na nabalod na iti 2 years gapu tay nakyusan na isuda iti libel. So kasjay nya no agbubuya kayo iti dagiti YouTube vloggers mabalimot nga biro kon yu jay vlog ni Thinking Pinoy adi jay Thinking Pinoy about Beltran kan Cory Aquino yan ibalod ni Louis Beltran ti 2 years kaputa inakyusan ni Cory ti libel nya ti rason siyempre di chimpo ti kodita
ket kunada nga kuna ni Louis Beltran nga napanaglemeng di si Ruktikama ni Cory during ti kudita ket nga na kursunadaan tata pinaratangan na ti libel isuda o nabayad dati nabayad da nabalo na ti 2 years santo na multa da iti ang kumuno manong nga milyon di 2 milyon samot di ay ngam after manong nga tawon ket manong nga tawon after 3 years after manong nga tawon sa di ket na-acquit damot laeng so amot lang ti kuana de ngam kasya iti kuana so ti question ada ba ti tunay nga freedom media time ni Cory uno ada ba ti demokrasi ya dijay niya santo ti maysa justice idi time ni Cory idi kwatiid sa tatiid sa ket halangmut ket nga para kininoy amin siguro dagiti biktima ti martial law ada jay bikon dagiti kon ni supporter ni Ninoy ada jay ada ba ti nangyari kadagiti biktima iti martial law naikan na ba ti hustisya yat time ni Cory hindi ka kayo malagip ba naikan ba ti hustisya dagiti biktima iti martial law iti time ni Cory ni Cory Kong nakay ti mangsungbat naikan ba ti hustisya ni Ninoy yat time ni Cory ay matlang mangsungbat di ba ta syempre no sikat akin asawa di ay ket ammo nga dati suspitsam nga nang paltog uno nang mastermind nga nang patay di asawam ay ket syempre no kanya akat ipursok talaga nga ipursigik nga talaga nga na mabalod nga na makulong jay tao nga nang patay jay asawak di ba no kanya tayo no talaga nga kadatayo no ti pamilya parte ti pamilya ket ada tinang patay apay amo ayang birukan iti justice ay na iti justice para kin ni Ninoy ija time ni Cory apay nga handa nga inpursigi right see so diya ba ti kunada nga idsa diya ba ti resultant ti idsa diya ba ti meaning ti idsa ana jay kunato nga resultant ti idsa revolution ket dagay damot iti number 1 nga basta no idsa revolution ket isumot i pabuya da di ba agi speech da dagiti martial law victim iti panakatay ni Ninoy ingana tata isulat ta katay nangay iti time ni Cory ay nangay iti nangyari niya iti nangyari jay dagay protestan dagiti biktiman iti martial law ay nadangay nga rod awan di time ni Noynoy awan mo't lang di ba nagtaray pa ni Imelda nagtaray ni Amy nagtaray ni Bongbong gana tata nagbal nga presidente kat awan mo tinang nangyari itatan lumwar manan dagiti biktiman iti martial law ano abay no dadumakat kasanga kung amuti ako nga mo awatan iti mangyari iti kwa mangyari tata nga nagtugaw ni Bongbong Marcos nagarit agruar nga agralida kami ang mga biktima ng martial law bla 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 nasa ng hustisya ayaw namin kay Bongbong Marcos dahil kami mga biktima ng martial law itata hindi kami makamove on dahil sa ginawa ng mga Marcos noong 1970-72 panunutan where is the result of IDSA revolution during Cory ayan no panunutan nyo kat aping nga rod nga ako aping nga nata iso nga siya kat suspit sakat dagiti tata tiyempo ni Bongbong Marcos kat dagiti kat piki nga tattao
kumbaga kat dagiti natangdanan lang eh. O dagiti natangdanan nga ti purpose da lang kasla kumbaga kat no ranking kuma dagiti aso. Dagiti aso nga mapan ilubos da kat apan agtaol-taol. Agtaol-taol apan daguluan dagi karkarniro nga dagay kulungan dagi aso nga apan agtaol-taol nabayadan dagitoy apay tanu siyak iti biktiman iti martial law iti time nga diay iti time pa lang kuman ni Cory apan kon kinalampag ni Cory kasya kat biktiman ti martial law kat syempre di ba ti purpose na ti sa revolution di ba ti purpose na ti sa revolution katap nung may kan iti hustisya dagiti biktiman iti martial law. So no siyak ti biktima iti martial law syempre iti time nga talaga nagtugaw ni Cory kat nalipatan na apang ko kalampagan na ay Cory kong ay nangadya ko anadya hustisya para kadagiti martial law ay nangadya bagam anadya hustisya anadya hustisya para kinilakay mo awan mo tanan anang inapukawan no siya kati biktima hindi pa lang kuma time ni Cory kat talaga nga apang kun kinalampag isuna di ba yeah, common sense niya. Common sense. Right, Emerals? What? Yeah, right. Huh? Yeah, common sense lang. Sentido common nga kunada. Dapat iya ko kita tinangyari pa iya sa revolution kat talaga nga pati dagiti inyat kinantada. Magkaisa at magsama. Kakadua na pa dagiti padi ken madre. Nga napanda nagmarcha ijay idsa so anya nga itinang nangyari no kanya katata no idi nga talaga kat medyo mamatiyak jay kwan iti idsa nga di ngam tatan kasla nga medyo wingi kan ata ako mo tinangyari kasla nga kumbaga kat English what's the point of the idsa revolution? Nothing happens. The victims of the martial law, they're still angry. I mean, they're still waiting for justice. They're still they're still waiting for justice until now. The justice for Ninoy until now katampay lang nga nasulbar. So what's the point of having it's a revolution day? What's the point of celebrating it's a revolution day? There's no point, right? I want the point na nga mang celebrar iti it's a revolution tawan ti nangyari iso nga dagita celebrate iti it's a revolution during February 25 o February 26. Takat linuluko lang na at least tatakat siguro dagiti tattao na bangon dan amunan tinang nangyari so nga basit lang tagpapabuya so nga dagita da nagpukpukaw da iti kasta iti dagita da karkaroon ito naglabas nga kwanti sa revolution kuno di Ninoy Aquino day kat nagadto nagpopos yung attorney nga di nga pukaw dapat kumakat dagiti mo supporter mo ti Marcos kat agsauda mo kuma dapat dagiti supporter mo ni Bongbong Marcos no dagiti napanunutan mo dagiti napanunut na mo kuma dita Pilipinas sung batan na kuma lakan mo baga nga hey idi chinpon pala ni Cory kong naita apingan nyo akinalampag idi chinpon ni Cory kong naita apingan natatangay tatangay riri kayo pala nga riri adamot iti time nga ng kalampagan nyo kini Cory tapno lang masulbar may kan iti hustisya dagita biktiman ti martial law kasi di ba dapat katag saumot gamin dagiti supporter mot ni Marcos mot ang adyan nakanganga kayo lang mot nga kasla nga mupines dapat mo't kat agkuti tayo mo't nga supporter ni Marcos mo't kala dapat kat agsao tayo mo't barang tayo mo't isuda yapay
kuna da nga agtatakaw ni Marcos kastutikan kaskastala agtatal na to lang barang tiyo matisuda pengay ay nabayag-bayag talungad di kada na pengi ang gana tata sa kayo tagriri di pa lang kumasa kayo to nagriri ang gana ang gana tata nga ako lunga na kita da ako ko iti idsa linulo ko na kita kanyak lang ako mo kanyayo so kasjay habsat da kayo iti mang ito ti opinion nyo da kayo iti mang timbang so kasi ti opinion ko kat kuan nyo ti kwa so nga ti title ko rito ay IDSA is not worth fighting for. Alagaron ka dahil tamo ng tinalpasan na iti panagdiskurso tayo dito isang iti kamera or telepono. Bye bye, see you later.